News Extra, bonswar. Dan progranm ozordi, i annan Minister Ledikasyon ki anons reform lo nivo segonder. Lasosyasyon One Voice i dir ki zot in termin tou negosyasyon avek gouvernman. E alokazyon lafet nasyonal sa lannen pou annan plizyer aktivite. News Extra avek reform ledikasyon. Minister Ledikasyon in anons reform mazer lo nivo segonder dan lekol piblik. Sa reform pou antreprann Zanvye 2026 e ki son lenplimantasyon konplet pou arive apartir Zanvye 2027. Sa reform ki mon pou prezante pou adres striktir e lorganizasyon bann lekol, osi byen ki lorganizasyon e lenplimantasyon bann progranm skoler. Sa reform i adres kestyon ki konman en Minis Ledikasyon, mon'n reponn plizyer fwa dan sa Lasanble. Ki Minister Ledikasyon pe fer pou adres nivo performans dan lekol piblik? Ozordi, atraver sa statement, mon pou pe donn enn parmi sa kantite travay ki nou pe fer. I neseser koz lo sa enn reform, akoz li i pou pli fondamantal lo nivo segonder e i pou annan bokou lenplikasyon lo nivo nasyonal. I en reform ki'n ganny byen kalkile, byen diskite, byen konsilte, e i en reform ki reflekte direksyon ki gouvernman, atraver Minister Ledikasyon, i anvi bouze. Sa reform i reprezant osi enn parmi bann demann ki bann ansenyan zot menm zot in fer. Msye Speaker, nou tou nou konsernen avek performans akademik bann etidyan dan lekol piblik. E nou krwar ki sistenm i bezwen fonksyonn dan en fason ki nou vwar en benefis konsiderab tou bann lenvestisman ki pe ganny fer dan ledikasyon. Nou ava dakor ki nou sistenm lekol segonder aktyel i bezwen ganny reformen si nou anvi progrese konman en nasyon e realiz target lekonomi ki pei in etabli. Nou bezwen dabor devlop nou ledikasyon teknikal e vokasyonnel lo en staz pli boner dan sistenm ledikasyon, pour ki nou kapab prodwi bann etidyan avek bann konpetans pour ranplas sa gro proporsyon etranze dan pei. Menm si nou annan serten etidyan ki pe perform tre o o nivo nasyonal, sa in ganny demontre par zot rezilta dan IGCSE e A-Level, sa pei i krwar ki nou bann zanfan, nou bann etidyan, i devret fer bokou pli byen an zeneral. Pour konmans adres sa problenm, lannen pase, Minister Ledikasyon ti met devan en propozisyon pour transform lekol Perseverance Segonder, kot i ti pou pe pran tou bann etidyan TVET, konmansman nivo S4 a S5. Lide sete pour pli tar reform lezot lekol segonder pour ki zot kapab pran lezot group etidyan. Malerezman, nou pa'n kapab kontinyen avek sa lide. Me sa lide ki nou ti annan konsernan otour transformasyon bann lekol pa'n perdi. Sa vizyon in reste labaz sa reform ki nou pe propoze ozordi. Sa lannen, nou'n reviz nou plan. Nou'n prezant li dan Kabinet e Kabinet in aprouv larsitektir nou reform, ki fer ki sa reform ki nou pou propoze pour lekol segonder i permet sistenm lekol Sesel koresponn avek bann norm referans enternasyonal. An menm tan, i reprezant en sistenm lozik, realis e modern pour en sistenm ledikasyon dan en pti leta zil parey Sesel. Ki Minister Ledikasyon pe met bokou lanfaz lo serten prensip kle dan reform ledikasyon Sesel, kot i pe konsantre lo kat laspe enportan. Aliny avek bezwen nasyonal, adres bezwen e lentere bann etidyan, aliny avek norm enternasyonal e aliny avek kad kalifikasyon nasyonal, SNQF. Lentansyon gouvernman se pour kree en progranm ledikasyon modern e relevan, ki kapab zwenn demann lekonomi lokal e lekspektasyon ledikasyon standar ki konparab enternasyonalman. Adisyonnelman, bi sa reform se pour anplifye e anbelir ledikasyon vokasyonnel e teknik, byen koni konman TVET, atraver reponn bann diferan etidyan e maksimiz litilizasyon resours konman en pti leta zil. Mr Speaker, vwala bann reform ki nou pe propoze. Premyerman, pou annan en reform lo lorganizasyon bann lekol segonder. Letap segonder pou ganny divize an trwa nivo. Premye letap, lower secondary. Sa pou enkli S1 ek S2. Dezyenm letap pou middle secondary. E sa pou enkli letap S3 ek S4. E trwazyenm letap pou upper secondary, e sa pou enkli S5 and S6. Avek sa laranzman, apard ki lekol Praslin Segonder ek La Digue, bann lezot lekol segonder piblik pou nepli annan tou nivo S1 ziska S5, parey sitiasyon i ete ozordi. Kat lekol segonder lo Mahé pou annan selman nivo S1 e S2. Zot pou bann lower secondary schools. Sa kat lekol ki nou'n idantifye se lekol Belonie, Mont Fleuri, Plaisance e Anse Boileau konman bann lekol lower secondary school. Sa nivo pou pran etidyan ki sorti dan P6 oubyen ekivalan, ki'n konplet kad kalifikasyon nasyonal legzamen nivo 1. Etidyan pou ganny plase dan lekol rezyonal, depandan lo zot proksimite zeografik avek lekol. Apre 2 an, zot pou ganny en statement of attainment. Lo middle ek upper secondary, dan sa senk lekol segonder ki reste lo Mahé, trwa lekol pou fonksyonn lo nivo middle secondary e zot pou annan laklas o nivo S3 ziska S5. Sa trwa lekol ki nou idantifye, Anse Royale, Perseverance e Beau Vallon. Sa bann lekol pou enplimant progranm vokasyonnel e teknik. Sa lot de lekol segonder ki reste, zot pou annan en nivo S3 ziska S6. S3 ziska S4 i pou middle e S5 ziska S6 i pou upper. Sa de lekol pou enplimant bann progranm akademik, ki vedir sa de dernyen nivo pou A level, AS e A2. Sa de lekol ki pou fonksyonn lo sa nivo ki nou idantifye, se lekol English River e lekol Pointe Larue. Anba sa nouvo laranzman, en etidyan i a ganny sans fer zot IGCSE dan S3 e S4. Dan tou le de groupman lekol, akademik ouswa vokasyonnel teknik, etidyan pou ganny sans fer zot IGCSE dan size akademik e dan bann size teknik tel ki lagrikiltir, biznes, tourism, travel, etcetera, depandan lo progranm ki bann spesyalis i a definir. Apre 2 an dan middle secondary school, tou etidyan ki kalifye pou ganny en sertifika avek kad kalifikasyon nasyonal nivo 2, sa ki nou apel the SNQF Level 2 School Leaving Certificate. Sa sertifika pou sertifye nivo konpetans bann etidyan baze lo zot swa size, leksperyans travay, osi byen ki bann aktivite ekstraskoler. Zot pou apre kapab swazir en lanplwa oubyen bouz dan trwazyenm letap nivo segonder respektif, ouswa dan en sant profesyonnel e pli tar dan en liniversite. Dan sistenm aktyel, etidyan ki dan S4 e S5 i ganny plase dan formasyon ki swa akademik oubyen formasyon zeneral. Formasyon akademik i inikman pour bann etidyan ki pe swiv size akademik. Par kont, formasyon zeneral i pou konsantre lo bann size plito teknikal, TVET, osi byen ki bann size zeneral, zeneralize, kot apre etidyan pou fer bann legzamen nasyonal. Dan sa nouvo sistenm, sa trwa formasyon akademik, teknik e vokasyonnel pou ede reponn bokou lentere varye, laspirasyon, abilite e bezwen bann etidyan, e i pou pran an konsiderasyon bann bezwen sosyo-ekonomik pei. Annefe, bi prensipal formasyon akademik se pou prepar bann etidyan pou swiv zot letid lo nivo tersyer e osi lo nivo ledikasyon pli o atraver size akademik. Bi prensipal formasyon teknik se pou prepar bann etidyan avek lapratik e osi konnesans aplike ki relevan avek standar lendistri e inovasyon teknolozi. Sa pou ede atir bann etidyan ki annan en lentere dan teknolozi e osi annan en abilite pou angaz dan bann size akademik. Finalman, bi prensipal pour formasyon vokasyonnel se pou donn bokou lantrennman pratik e plas etidyan dan bann lorganizasyon pou ganny bann konpetans atraver laprantisaz aplike dan komers e bann servis pou zwenn ankor bann demann lanplwa. Fodre met an tet ki lentansyon Minister Ledikasyon se pou entrodwir fleksibilite atraver bann formasyon kot pou permet bann etidyan sanze oubyen kapitaliz lo bann leksperyans laprantisaz letan zot lentere e zot lanbisyon i evolye. Savedir, en etidyan ki konmans son middle secondary dan en lekol vokasyonnel teknik, i pou kapab bouz dan en akademik si son lentere i sanze e son abilite i evolye. E sa sanzman pou byensir vice versa. Sa pou ede asire ki leksperyans bann etidyan i enn ki enklizif, i ekitab e byensir ki dinamik. Plan Minister Ledikasyon se pou konmans aplik serten bann sanzman an 2026 lo lekol Praslin Segonder e La Digue. Nou ekspekte konmans lenplimantasyon lo Mahé an Zanvye 2027 lo tou lekol. Bann reform ki nou pou fer dan lekol segonder Praslin e La Digue, i konpri lentrodiksyon bann nouvo progranm lo nivo S1 e S2, e nouvo progranm formasyon vokasyonnel lo nivo S3 e S4. Lentrodiksyon nouvo metod evalyasyon osi pou ganny fer. E sa lenplimantasyon gradyel pou permet nou aranz bann lozistik neseser e pli byen siport sa lenplimantasyon. Anmenmtan, travay lo lenplimantasyon ki pou fer lo Mahé an 2027. Sa reform ki nou pe propoze pou anmenn plizyer benefis enportan pour sistenm ledikasyon an zeneral. Premyerman, nou pe anliny nou sistenm ledikasyon avek bann norm enternasyonal, e sa pou fasilit bann konparezon ant bann diferan sistenm skoler dan lezot pei. Dezyenmman, sa reform pou redwir dirasyon letid segonder pour evit bann repetisyon dan progranm letid, par egzanp ant P6 ek SN, e osi pour asir en tranzisyon pli striktire e senp pour bann etidyan. Anplis, sa reentegrasyon A-Level dan sistenm segonder i anliny avek sistenm enternasyonal. Isi Sesel, Independent School, International School, Vijay International i swiv sa menm lozik. Pour bann etidyan akademik, ou menm bann ki swiv formasyon teknik vokasyonnel, sa nouvo sistenm reform pou enn pli entegre e senp, ki pou anmenn amelyorasyon dan performans ek progresyon. Retir en lannen dan lekol segonder pou ed etidyan fer tranzisyon pli senp, san repetisyon. Etidyan pou kapab konmans prepar pour IGCSE depi S2 e fini serten size lo nivo core dan S3. Nou pou prepar zot pli byen pour S4 e donn plis sans pour reisi, espesyalman dan bann size lasyans, teknolozi, enzenyer e matematik. Dan sa de lekol akademik pou annan mwens distraksyon e plis konpetisyon pozitiv, parey lekol ekselans, me dan en nouvo format. Anplis, bann ansenyan pou vin pli spesyalize e dedye zot letan zis avek bann etidyan akademik, san bezwen partaz zot lentansyon avek bann etidyan ki annan lezot lentere. Sistenm pou osi ofer en baz pli for dan size lasyans, parey mon'n dir, teknik, teknolozi, enzenyer, matematik, pour bann etidyan teknik ki anvi pourswiv en size pli avanse, pli aplike, parey dan konstriksyon ki bezwen matematik. Sa i zis en legzanp. Etidyan TVET pa pou santi presyon pour kit sistenm boner. Okontrer, zot pou kapab reste dan lekol pour plis letan, ganny sipor e konsantre lo zot formasyon. Depi S2, zot pou ganny ekspoze avek devlopman konpetans de baz e en progranm letid pli relevan, enkli konpetans digital avek mikro-sertifikasyon pour lanplwa. Atraver progresyon, zot pou ganny 3 lannen preparasyon solid pour antre dan sant profesyonnel oubyen dan lanplwa. Zot pa pou bezwen an konpetisyon direk avek etidyan akademik pour antre dan sistenm ledikasyon tersyer. Dapre Commonwealth of Learning, par egzanp, apre 12 lannen dan lekol, bann etidyan i devret kapab pourswiv letid pli o nivo e profesyonnel dan liniversite, ouswa dan lezot lenstitisyon avek nivo ekselan. Sa reform i ekspekte prodwir bann etidyan diplome ki byen ganny prepare pour lavi e lanplwa. Sa sanzman pou permet ki A-Level i konplimant bann sant profesyonnel ek liniversite, olye an konpetisyon avek bann sant profesyonnel atraver en sistenm seleksyon ki pa toultan zis. Sa reform pou osi fer ki bann sant profesyonnel pa bezwen konsantre lo bann progranm nivo sertifika, me plito lo zot vre vokasyon, vedir ledikasyon lo nivo diplonm e pli o ankor. TVET pa devret reste lo bor sistenm, oubyen ganny konsidere zis pour bann etidyan avek difikilte laprantisaz. Eksper in dir ki pour fer bann etidyan pli atrakte ek ledikasyon teknik e vokasyonnel dan Sesel, sa progranm i devret konmans dan sistenm lekol byen boner. Eksper in osi dir ki ledikasyon teknik e vokasyonnel i devret ganny rekonnet konman en karyer profesyonnel. Sa reform pou met valer lo TVET, donn li en pozisyon dan lasosyete e garanti ki resours pe ganny servi dan en fason efikas. Sa reform pou permet pli bon litilizasyon resours imen. Par egzanp, dan serten size parey lasans sosyal, kot partisipasyon etidyan i mwens, sa reform pou permet en pli bon lorganizasyon bann ansenyan. Pour bann lekol ki lo zil pros, par egzanp Praslin, La Digue, sa i vedir ki deplasman bann ansenyan ant bann zil pou vin en eleman osi pli favorab. Msye Speaker, larestan lannen 2025 e lannen 2026 antye, Minister Ledikasyon pou pe konmans son travay entans pour fer ki sa reform i vin en realite e en sikse. Nou'n konmans met an plas bann diferan komite pour travay lo bann aksyon neseser. Nou'n deza konmans revwar progranm e sa i lo en staz tre avanse. Apre ki progranm letid pou'n pare, nou pou fer en odit pour etablir ki resours nou bezwen pour nou konmanse. Nou pou zwenn avek bann diferan lazans, par egzanp SPTC, pour etablir bann diferan lozistik. Nou pou osi fer bann sesyon sansibilizasyon paran e bann etidyan pour zot konpran ki pe arive e ki bann benefis sa reform pou pe anmennen. Avek sipor Minister Finans, bann kou ekonomik zeneral sa reform pou bezwen ganny kalkile an term lenvestisman e byensir an term benefis. Nou pou osi revwar nou kad legal pour fer ki sa reform i mars avek nou kad legal, sinon nou ava war kwa ki nou pou bezwen amande. Pli gro travay 2026, Msye Speaker, se pour fer transformasyon bann lekol pour prepar larive reform an 2027. Msye Speaker, nou rekonnet groser e lanpler sa reform. Nou pe servi sa platform ki gouvernman in donnen pour met ledikasyon konman en priyorite. Nou pe servi sa platform pour nou demontre ki vreman nou konpran sa rol e ki nou pou bezwen donn nou zanfan le meyer dil. I annan bann proze ki nou pe osi fer lo nivo primer. Nou'n konmans en proze ki nou'n apel li PETAL, Projects for Enhancing Teaching and Learning Experiences, ki pou ed nou prepar bann zanfan evantyelman pour partisip pli byen aktivman dan sa letid segonder. Sa i ava en konversasyon apar pour pli tar. Mon remersye tou dimoun ki deryer sa reform e mon envit bann parti prenan pour ed nou donn sa reform en sans fer sikse. Msye Speaker, Minister Ledikasyon i krwar dan en prosesis kolaborasyon. Nou krwar ki provizyon ledikasyon pa en zafer zis Minister Ledikasyon. Donk sa demars ki nou pou fer avek bann lezot lazans, se pour ki tou nou bann partners i konpran ki nou pe fer e zot konpran ki fason zot pou reazir pour apiy nou. Aprezan, mon pou envit Lasanble pour rod plis leklersisman lo sa reform e nou ti a osi kontan pour zwenn Lasanble dan en lot forum en pe pli dekontrakte, kot nou a kapab fer bann prezantasyon solid pour donn plis detay lo sa reform ki mon'n anonse. Lasosyasyon One Voice i dir ki zot in termin tou negosyasyon avek gouvernman pour lemoman e ki zot pe fer laplikasyon an kour. Me sa pa vedir ki zot pa ouver pour okenn negosyasyon a lavenir. One Voice i lasosyasyon ki reprezant bann viktim leksplozyon CCCL ki ti arive le 7 Desanm 2023. Speaks volume. Akoz eski gouvernman pe dir pour dir i annan posibilite pour dir i an tor? Par lefe, akoz si mon vin asiste ou, mon pa vin fer kondisyon. Sel kondisyon mon vin asiste ou, si ti pou annan, se mon fer en kondisyon pour dir konbyen mon pou asiste ou. Me si dan sa asiste, mon dir ek ou, an retour, avan mon asiste ou, mon le ou siny en clause kot ou pou waive okenn posibilite fer en case kont mwan an relasyon ek ou lakaz, then ou pe fer en compromise, ou pe reach en deal avek sa dimoun. Wa? E pour sa, e pour mwan, letan mon ti war sa, letan mon ti tann sa, e mon war en kopi sa dokiman, mon dir, be eski gouvernman pe realize pour dir petet vre i annan tor? Usually zot tant pour drag, it's costly. Lekel ki pou finans sa bann aksyon, lekel ki pe finans sa bann aksyon legal? Nou'n diskit sa dan dernyen meeting ki ti ganny fer, One Voice, e nou ti dir pour dir i annan diferan posibilite. Akoz bann court fees pou bezwen ganny borne by sa parti ki pe anmenn case an kour. I annan posibilite ki petet i annan serten parti ki pou bezwen al demann legal aid. Vwar, ouswa i annan bann ki kapab afford zot cost, zot ava afford zot, zot a pey zot court fees. Egzakteman konbyen dimoun ki annan lo sa, lo lasosyasyon One Voice? Eski sa i reprezantab tou sa bann dimoun Cascade, bann viktim ki'n ganny afekte? Letan One Voice ti fer en survey pour son bann manm, nou ti ganny en feedback apepre 400 e kek manm ki ti reponn. So far, i annan apepre preske 500 manm ki'n fini ranpli form. Selman, si ou pe demann mwan lo en ratio, mon pa pou kapab donn ou en ratio akoz mwan menm mwan, nou menm nou, nou pa konnen kantite viktim i annan. Sa i en, mon krwar pli boner ou ti'n demann en kestyon dan sa laliny, kot nou rod lenformasyon kantite viktim ki pou ganny konpansasyon. Sa i en lenformasyon ki nou'n toultan rode avek gouvernman atraver biro Minister Jacques. Mon kapab donn ou en pti bilan. Depi ler nou ti zwenn premye kou dan lofis Minister Jacques, Botanical House, ti le 24 Zanvye. Apre nou'n zwenn ankor le 30 Zanvye. Nou'n zwenn zis de fwa pour sa lannen ek Minister Jacques, kot son biro, menm si dan sa ti dir regilyerman. Depi le 12 Desanm, apre premye meeting ki ti fer avek nou Cascade, mwan mon ti personnelman atraver Chair, mon ti anvoy en email kot DA Cascade pour demann li en lalis. Akoz nou osi nou ti realize pour dir, pour nou kapab al dan negosyasyon avek gouvernman, nou osi nou pou bezwen annan sa ki mwan dan mon term mon dir beneficiaries, bann kantite dimoun ki pou ganny peye konpansasyon. So nou osi nou ti bezwen en model pour nou kapab travay lo la. So mon ti fer sa premye pa kot nou ti anvoy email kot District Administrator Cascade. I ti forward sa email to local government, PS. Local government ti forward sa email to son information officer. By then, en mwan ti'n fini pase. Finalman, letan nou ti zwenn Minister Jacques le 24 Zanvye, nou ti met sa issue devan li, e atraver son biro, son principal communication officer ti sey fer demars, i ti dir nou pour dir sa lenformasyon nou bezwen ganny li through ASP, Agency for Social Protection. Dernyen kominikasyon ki nou'n gannyen sorti kot biro Minister Jacques atraver son communication officer, ti le 12 Mars, kot i ti dir ek nou koumsa pour dir zot in ganny en lalis sorti kot ASP, selman zot pe esper lezot lalis ki sorti kot bann lezot antite parey SIA, ki pour zot kapab zot osi cross-check sa lalis avan zot donn nou sa lenformasyon. So as we speak now, nou, nou pa ankor ganny okenn lalis konkret. Nou pa anvi en lalis ki apre i annan dimoun i vini. Nou anvi en lalis kot in stanpe, konfirmen la kantite dimoun ki pou benefisye anba sa konpansasyon ki zot gouvernman zot pe ofer. So, ale. So, sanmenm sa ki mon krwar i en rezon ki pli boner ou ti demande kot i en fakter kot nou'n deside pour dir nou pa pe al anywhere avek sa negosyasyon, akoz nou napa ase lenformasyon. Sa menm laliny, kantite lakaz ki'n ganny repare, kantite ki'n bezwen ganny demoli as at now, kantite ki'n ganny refer, e kantite dimoun ki ankor pe demande pour repar zot lakaz. Be sanmenm sa, sa lenformasyon ki even biro Minister Jacques in dir nou i pe espere avek SIA. So, i tou sa la bann lenformasyon ki nou osi nou pe kontinyelman demande. Mon premye email mon ti anvoy le 12 Desanm. Mon dernyen email ki mon gannyen ek zot le 12 Mars, savedir 3 months later, nou still pa ti ankor ganny nanryen ek zot. Mon mazinen sete Novanm lannen pase ki Minister Jacques ti fer rankont avek piblik konsernan sa konpansasyon, bann negosyasyon, TCCL, whatever. E 6 mwan apre, petet zot deside pour aret negosyasyon. Petet sa, eski i pa sitan tro boner? I zis 3 mwan avan eleksyon, zot deside pour aret negosyasyon. Desizyon pour aret negosyasyon, i pa en desizyon fasil. Akoz parey ou konnen, letan ou annan en gran group, kantite manm viktim dan sa group CCCL explosion i vast. So, obviously, pou annan dimoun avek diferan lopinyon. Sanmenm sa nou ti fer en survey kot nou ti demann bann manm serten kestyon kot nou ti les zot reponn, e baze lo zot larepons, ler nou ti deside pour nou swa kontinyen oubyen termin sa negosyasyon. Dernyen tan letan nou ti fer meeting, nou ti fer meeting le 12 Me, le 11 Me, sorry, le 11 Me, kot nou ti pran en vot, e bann dimoun ki ti prezan, bann viktim ki ti prezan, zot osi zot ti vote, e 97% dimoun ti dir nou pou aret, e zot dakor pou aret sa negosyasyon avek tou gouvernman. En rezon pli crucial ki tou dimoun pe rode, tou dimoun pe rode kantite konpansasyon i pou gannyen. Napa en dimoun ki kapab dir pour dir mon lakaz, son domaz i parey son lakaz oubyen i parey son lakaz. Sak dimoun, son lakaz i annan son domaz pour li, apre i annan son domaz fizik pour li. Apre moral, i depan moralite en dimoun, ki mannyer ou determin konpansasyon lo moral, lo moral damage en dimoun. So, tousala i bann keksoz ki petet nou ti a'n swete gouvernman i ti'n fer en letid. Par egzanp, ou'n demann mwan en kestyon, be prezan mon demann, eski gouvernman in anmenn bann QS pour get bann lakaz, sa bann reparasyon ki in fer, akoz letan i ti donn, i ti asiste pour repar lakaz dimoun, in donn sa dimoun personnelman son larzan li. Sa dimoun in rod son own kontrakter, in fer dan son own. So lekel sa gouvernman si pe asiste A ziska Z? Eski in repase, in regete, moralman, fizik, kantite dimoun lasante ki'n pase, ki rapor, ki kantite rapor dokter, medikal i annan an term physical injury ki bann viktim leksplozyon in gannyen. Eski i annan letid ki'n fer, mon pa konnen, lanvironnman, ki lenpak, ki kalite leksplozif or leksplozyon ti sorti sa zour, ki lenpak i pou annan dan lanvironnman? Moral damage, mon konnen i annan bann progranm pour bann zanfan, be bann dimoun aze. So, pour mwan, ankor la, mon santi pour dir, si mon kapab servi sa mo, pa'n bridge sa soz between viktim avek bann follow-up ki sipoze ganny fer. CCCL atraver gouvernman in propoz 10 milyon as an initial lump sum. Apre, dernyen tan, Minis Derjacques, dan son dernyen press conference, i ti dir nou i annan materyo pour lavaler 15 milyon, ki nou, nou ti pe dir li vann, nou pa le materyo, ziska ler pa ankor vann, mon kapab garanti ou i pa ankor vann. So, initial 25 million. Apre in dir nou 1 milyon i pou met dan fon tou le mwan pour 5 an, ki fer 60 mwan, ki fer 60 milyon. Selman, sa 1 milyon i pou bezwen letan CCCL i retourn an operasyon. Si CCCL i retourn an operasyon 2026, it's only 2026 ki pou konmans met sa 1 milyon. So sa bout osi pa kler, kan i pou konmans met sa 1 milyon. Total i fer 85 million. 85 million, nou napa numbers of victim ki pou to be compensated. So again, nou annan 85 million dan en pot, ki mannyer nou pou partaz sa? Lo ki model nou pe partaz sa? So, en fakter ki i pa kler pour nou. So, tou sa la i bann fakter ki drive nou pour nou pran sa desizyon pour nou, akoz i pe drag. Kan CCCL pou retourn an operasyon, nou pa konnen. So, like, it's dragging. So sanmenm sa i bann fakter ki nou deside pour nou aret sa negosyasyon, esey pursue en lot venue pour nou kapab esey fer. Aktyelman, mwan konman avoka, mon'n toultan ankouraz One Voice pour negosye. E akoz pour nou konman avoka, nou zeneralman ankouraz en settlement, si posib. Sa i nou bi, nou, malgre ki dimoun i krwar pour dir avoka i kontan sa lager ankour. Dan bann kes sivil, si posib annan en settlement, nou pou toultan explore sa posibilite. OK? E One Voice ki kapab konfirm sa pour dir, nou toultan ankouraze pour annan en negosyasyon. Me negosyasyon i pran de. Si One Voice i santi a en moman pour dir sa negosyasyon is going nowhere, then i pou osi byen pour li dir, be gete, mon pa pou kapab kontinyen fer negosyasyon kot mon konnen it's going to be futile. Lot keksoz ki enportan pour nou note, si mon pa tronpe, mon panse mon pou korek pour dir Sanmdi, le 7, 18 mwan. Korek? En an edmi, 18 mwan apre lensidan. Ou war? Sa osi, ou bezwen met li dan konteks. 18 mwan, gouvernman pa'n kapab ariv lo en settlement avek One Voice. Sa osi bann fakter ki nou pran kont. Annefe, letan ou get li, olye dir be 3 mwan avan eleksyon, annou get li depi 18 mwan apre lensidan. E se sa ki mon krwar i bann fakter ki'n ganny pran kont. Sa letan ki'n pase, kot nanryen fruitful pa'n arive. Ou war? E an term bann konpansasyon ki bann dimoun i kapab demande. Ou pran sa ki nou apel domaz materyel, ki par egzanp, domaz avek zot bann propriyete, lakaz, transpor, domaz fizik, si zot in ganny bann physical injury, bann blesir ki zot in kapab gannyen, domaz mantal, moral, pour bann sok ki zot in gannyen. Sa i bann domaz an zeneral ki zot kapab demande. So, ou pou annan domaz moral, domaz materyel e domaz fizik. E mon'n tann ou nonm 3 mwan, preski opre sek eleksyon. Mon'n tann ou mansyonn sa. Mon pou anvi konfirmen ki a tou moman, nou avoka, Msye Hoareau, pa'n sitan ankouraz nou sitan dan sa zafer par Lankour li. In fer resorti kot en settlement outside the court i toultan pli better. Me selman lo nou kote, parey in fer resorti, enn, lenformasyon plizyer fwa in demande, nou pe al lo 2 an la. Lenformasyon nou pa gannyen. Lo kantite viktim, kantite peyman, ki fason ki peyman pou ganny fer. Zot pa konnen. Si zot in vini in dir ou 85 milyon, ki mannyer ou pey 85 milyon roupi? Eski i pou ekitab pour tou sa viktim? I annan viktim ki riske pa ganny nanryen. Ou konpran? I pa fair. I annan plizyer viktim in vin devan mwan, pe demann mwan akoz nou pa aksepte sa 85 milyon, ki si nou al Ankour, nou riske perdi net. I annan bokou zot pa pe konpran, mon a profite pour eksplike. CCCL napa 85 milyon pour mete la en sel kou pey viktim en one-off li. I napa. 10 milyon i mete, 15 milyon materyo lo site, mon pou dir byen, 1 milyon tou le mwan. Ler i vin an operasyon, si i operate an 2030, la ki sa 1 milyon i konmanse. Ou konpran? Mon pou fer en senp legzanp, mon pou pran legzanp lo mon frer. In almost perdi en kote son lizye. de sa lensidan li. Ok? I war zis 20% en kote son vizyon. I pe rod en solisyon pour li kapab al deor, pour sey sov son lizye. 18 mwan la. Lizye pe ale, pe ale. Ler ti ariv sa lensidan, zot ti dir li 30%. La in ale, in ariv 20% la. Son lizye pe degrade. Eski i pou esper 5 an a 10 an pour li ganny larzan pour li kapab al deor pour rektifye son lizye? Sa i en legzanp lo mon frer. Me i annan plizyer ka ki koumsa. So nou bezwen be fair. Annou bliy konpansasyon dan 18 mwan. Ok, annou bliy konpansasyon ki Terry in fer apre ki konpansasyon i devret ganny peye. Me 18 mwan apre, zabitan Cascade, bann viktim, pa ankor konnen kwa ki'n vreman arive pour zot sibir sa bann domaz ki zot in sibir. 18 mwan apre, eski zot war sa i fair, i normal? E gouvernman prezan i ekspekte One Voice dir ek li, be nou pou kontinyen negosye ek ou. Pa ankor ni menm kapab dir li apre tou sa letan pour dir, la la ki ti arive sa zour swar. E la la, kwa ki'n koz sa bann domaz ki bann viktim in sustain. Konnen i annan en ta keksoz ki letan nou konsidere nou pa pran kont. Konnen? Eski par egzanp, letan Minis Derjacques i koze, eski Minis Derjacques i war li fair? Eski Minis Derjacques senserman i war li fair pour dir sa bann zabitan pa ankor ganny dir kwa ki ti arive sa zour? Akoz sa, it's part of the healing process also. Akoz sa, i osi enportan lo sa pwen ki One Voice pe demande. Si CCCL pou go back into operation, i pou bezwen annan en lot fason operate. E ki kalite fason i pou operate, i osi enportan pour nou konnen kwa ki ti arive sa zour swar. Kwa ki ti koze, ki mannyer pour ki sa mistake pa repet ankor. E 18 mwan apre nou ankor, personn pa konnen. At least, les nou, nou pa konnen, me bann zabitan Cascade, bann viktim, One Voice konman lezot lasosyasyon i devret at least konnen. A lokazyon lafet nasyonal, parey in leka tou le lannen, pou annan plizyer aktivite lo tou le trwa zil atraver pei. Parey tradisyon, pou annan aktivite fer monte paviyon, parad, lavant prodwi agrikol ek spektak mizikal, san oubliy aktivite spirityel. Chairman Komite Lafet Nasyonal prensipal, Jean-François Ferrari, son Vis Chairman, Gérard Lafortune, e lezot manm sa komite ti koz dan en konferans lapres resaman. Nou'n konmans le 1er Zen avek nou National Unity Relay. E sa ti en moman enportan, en moman for, akoz i set the tone pour tou bann aktivite ki nou pou fer. Savedir, selebre dan linite e anmenn otan dimoun posib otour sa de zour prensipal ki Lazournen Nasyonal e Lazournen Lendepandans. E mon ti a kontan dir zot ki nou pou annan osi en aktivite sanblab, parey sa enn Praslin, pour bann atlet Praslin ek La Digue. E nou dezyenm moman, dezyenm tan for, si mon kapab dir, se le 18 Zen, kot nou selebre Lazournen Nasyonal. E sa, parey labitid, nou pou fer li lo tou le trwa zil prensipal, setadir Mahé, Praslin ek La Digue. Nou konmans premye dan bomaten, kot nou fer monte paviyon. E sa nou fer avek kolaborasyon Lafors Defans, bann zenn SNYC, Mer Lavil, e tou bann lezot lenstitisyon. Nou konmans Victoria, nou al La Digue, epi nou fini Baie Sainte Anne, parey labitid. Lazournen Endepandans. Kot sa osi, otour sa lazournen, le 29 Zen, pou annan plizyer aktivite ki pou kol avek. Me selman, parey zot konnen, pli gran aktivite se parad. Defile militer, e sa lannen, mon krwar, i annan, pou annan plizyer keksoz enteresan. Plizyer, nou annan partisipasyon bann pei, bann lafors etranze. Son lavey, nou konmans avek nou Food and Agriculture Fair, ki sa lannen nou pe fer li Roche Caiman, kot Sport Complex, e kot nou pe ekspekte en gran lafoul dimoun pour vin partisipe, me osi en gran nonm fermye, bann dimoun ki enplike dan prodiksyon manze dan Sesel pour zot osi partisipe. Alor, sa i pou konmans le 28 e pou ale ziska le 29. Alor, Zot in war bann dekorasyon in konmans monte. Nou pe esey lager en pti pe avek sa van swet ki pe fatig nou en pti pe, pe deranz nou bann paviyon, me selman mon konvenki ki nou pou annan en zoli dekorasyon dan lavil. E nou pou alors envit tou dimoun pour vin partisip dan linite. Se sa nou tenm pour sa lannen, linite dan nou diversite. Nou tou nou vin selebre, nou met de kote nou bann diferans pour le moman. Nou pou rekonnet bann artis, bann zenn, bann militer, bann lafors etranze ki nou bann partener. Alors, i annan en plas pour tou dimoun, i annan en plas pour tou Seselwa, pour tou viziter dan Sesel. E alors, mon profit sa lokazyon pour mwan envit tou dimoun vini, vin selebre. Annou fyer ki nou Seselwa e ki nou konn amize e ki nou konn selebre nou lendepandans e nou lafet nasyonal. Pou annan en pe plis aktivite ki nou, nou'n progranmen e nou, nou'n organize. I annan bann linisyativ prive ki pe deroule e nou ankouraz zot pour fer li. Mon konnen pour dir i annan aktivite bokse ki pa nou ki pe organize, me selman i bann linisyativ prive ki nou ankouraze. Nou kontan osi pour nou ozordi remersye tou nou bann partner. E kekfwa mon ava dir en mo en pe spesyal pour Minister Tourizm, akoz nou pe partisip vreman dan en fason tre pros avek zot, sirtou lo La Digue, kot nou pou annan en gran selebrasyon. E Minister Tourizm pe donn nou en gro lanmen pour nou fer sa moman en moman lazwa, en moman lafet pour La Digue. Me selman, mon pa bliy tou lezot lazans e tou bann lorganizasyon ki pe osi partisipe. Pour sa lokazyon, i annan bann envite, swa bann dirizan ki ganny envite pour vini. Eski pou annan sa? Mon fek ganny lenformasyon ki posib ki pou annan en envite doner. Selman mon pa ti a kontan anonse tan ki nou pa konnen si i pou en realite. Me selman, nou annan bann envite militer, parey sak lannen. Nou annan bann pei ki nou fer training avek, nou fer bann lesanz militer avek. E le 29 Zen i en lazournen, en defile militer, kot nou selebre nou lafors defans. I annan de aktivite ki mon ti a kontan zis met lanfaz lo la. I annan sa en aktivite par SIFCO, sa variety show ki SIFCO pou fer le 12 Zen kot ICCS. Mon krwar i enportan ki nou gard sa eleman spirityel osi dan sa bann selebrasyon, e pa zis lafet. Apre, zis mon a mansyonnen, nou'n koz bokou lo Mahé, bann aktivite. E Praslin, La Digue osi, nou pa'n bliye. I annan Agriculture and Food Bazaar le 28, Grand Anse Praslin. Apre, i annan en musical show ankor Grand Anse Praslin ki pou, letan sa bazar i fini, konmsi pou al dan musical show. Sa pour Grand Anse. Apre, pou annan randevou Digwaz le 29 osi, L'Union. E Baie Ste Anne, pou annan, apel sa en fanfoli. Be osi pou annan son aktivite entertainment. So nou'n met tou le trwa zil ladan, nou pa'n kit personn deryer. Parey labitid, pandan letan lafet nasyonal, nou fer sir ki nou annan bann aktivite divertisman, entertainment dan Victoria. E pour sa lannen, pa pou en leksepsyon. Depi apartir le 23 ziska le 29, pandan letan dezennen avek, epi dan lasware osi, kot nou pou annan bann aktivite mizikal kot Mize Nasyonal e osi kot La Passerelle Waterfront. Sa, epi apartir le 23, nou pou ale ziska le 29. Epi pour le 29 li menm, zour lazournen lendepandans, depi son bomaten, kot nou pou annan en bazar, en bazar dan Gordon Square, depi apartir 10 er, 11 er bomaten, sa i pou ale ziska tar dan lasware, ziska petet minwi, 1 er bomaten son lannmen, akoz zis apre parad, kot nou pou ekspekte dimoun pou ti a kontan annan en lot kalite divertisman dan lavil. E pour sa, apre parad, nou pou annan en show mizikal, kot nou pou annan nou bokou, bokou bann santer, santer e mizisyen Seselwa ki nou pou annan, e pou plis bann sanson patriyotik. Nou pou anmenn sa eleman dan Gordon Square. E osi parey Minis in koz lo la, nou deza annan bann dekorasyon, parey zot in war, ki nou pe mete anvil partou. Sa ki zot war, nou pa ankor fini mete, i pou annan bokou plis leading up to sa zour. Me selman lo kote divertisman, entertainment, pa trakase, nou pou annan aktivite pour tou dimoun, pour tou laz. Ki bann prosedir la pour swazir bann mizisyen pour vin partisip? Zot vin volonter, i annan en keksoz ki zot gannyen? Pour sa aktivite li menm, ti annan en tender ki ti fer sorti, ki nou ti demann bann lorganizasyon, okenn dimoun ki ti ava enterese pour organiz sa aktivite, e nou ti fer tender, nou'n ganny zis en konpani ki'n enterese, ki'n vin devan, in soumet son tender ki nou'n aksepte, e sa se Kasamba Production, Msye Basil Bouchereau. Alors, okenn dimoun ki ti a kontan partisipe, zot kapab liaise ek li, be selman li ki pe fer tou son laranzman, me pour bann stall, pour lanrezistreman bann stall, pour zot kapab partisipe, sa zot kapab vin kot biro mer lavil, nou annan en form ki pou ranpli. Si mon kapab azoute lo sa pwen, nou prensip se otan artis ki kapab oubyen ki anvi, nou donn zot en posibilite. Alors, nou lapel se ki, si bann artis pa ankor fer li, vin devan, vin devan, kontakte mer lavil, i ava gid zot, kontakte bann dimoun ki'n ganny bann tender, e vin ofer zot servis, e diskit en pri, en rekonpans pour sa, akoz i annan sa rekonpans ki nou met devan. Alors, annou ouver li otan ki posib, par egzanp, dan lavil, bann dimoun ki fer lanimasyon. Nou anvi kantite diferan dimoun. Nou pa anvi menm dimoun konmsi ki toultan. Pour Praslin, pour musical show, nou'n dir, mon krwar i annan sa group Parfait, ki en group organizater, nou'n osi donn zot en gidans pour zot ouver lespas pour fer otan dimoun ki posib vini, vin partisipe. La Digue, partou, parey. I en lafet nasyonal e otan dimoun ki kapab ganny en pti benefis oubyen ganny en pti partisipasyon, en pti aktivite, nou welcome li. Mon pe konstate ki petet de trwa lannen la, ou a krwar i annan zis en production group ki zot vini pour vin met zot tender. Eski ou pou dir ki ou satisfe, petet zot in epiz tou sours, zot in fer ase piblisite, zot in ouver pour tou dimoun ki anvi partisipe, pour zot kapab ganny dimoun pour organiz sa bann aktivite aswar? Nou'n fer tou posibilite dan tou medya. Nou'n met lenformasyon lo televizyon, donasyon, lo social media. Tousala, nou'n envit tou dimoun ki kapab, okenn group, menm si dimoun kekfwa ki zot napa en konpani, me selman zot ti kapab form en konpani pandan sa letan pour zot kapab vini, vin devan, pour zot ofer zot servis, me nou'n donn tou lenformasyon, be sa sel dimoun ki'n vini, nou napa swa, nou'n satisfe, nou'n satisfe avek kwa ki'n vin prezant nou, avek tou son bann detay. Alor, se pour sa rezon ki ou war ki nou'n ganny sa dimoun. Me selman, mon ti a profite petet pour nou ankouraz bann lezot dimoun ki letan i annan bann tel aktivite, vini, vin devan, me selman nou lo nou kote, nou satisfe pour dir nou'n fer tou prosedir dan latransparans pour nou kapab ganny dimoun pour vin organiz sa aktivite pour nou. Ki mannyer zot pou monitor en pti pe, ouswa fer konmsi asire ki i delivre kalite ki'n promet pour sa zour, akoz i annan, parey Minis in dir, i annan en bidze ki'n ganny mete la, e ki fer sir ki sa zour, nou konnen nou pa kapab satisfer tou dimoun, me selman kalite lanmizik, kalite keksoz ki pe ganny fer, i lo nivo pour nou lafet nasyonal. Konsernan tender pour entertainment, nou annan de aktivite prensipal. Nou annan pour kot Agriculture and Food Fair ki fer Roche Caiman, sa nou ti annan en tender pour nou fer en sware moutya avek DJ Fiesta. Apre pour anvil, le 29 Zen, pour aswar apre parad, kot nou ti annan en musical show. Pour toulede aktivite, sa enn Roche Caiman, nou ti ganny zis en dimoun ki'n tender, sa enn anvil, lo Gordon Square, e osi nou ganny zis en dimoun ki'n tender. Dan nou tender document, nou'n fini anmenn tou detay, kwa ki nou ti a kontan vwar dan sa bann aktivite. E letan tender document in vini, nou'n ouver, nou'n gete, e nou'n satisfe avek tou sa ki'n ganny prezante avek nou. Me nou, lo nou kote, lo komite, nou, pour le moman, nou satisfe avek kwa ki nou'n ganny prezante avek, be, tou fason, nou an diskisyon avek Msye Bouchereau, pour fer sir pour dir i delivre sa ki in dir nou i pe al fer. An premye, mon ava konmanse pour dir ki an term preparasyon pour sa de lazournen, lazournen Konstitisyon avek Lendepandans, lo kote sa bout ki militer i annan, preparasyon i lo bon semen. Mon satisfe e mon annan en tim ase konpetan avek mwan pour nou prepare pour sa de gran zour. Nou pou war parad sa voyaz pe pas de fwa kot VIP stand, e mon a fer resorti ki nou pe fer retournen en lamars ki apepre 5 an pase, piblik pa trouve, sa i slow march, savedir parad pou pas premye devan VIP pour salye an slow march, e nou pou vire kot Moniman Linite, nou desann lo semen Telemaque, e nou repas ankor enn fwa devan VIP, kot la nou salye an quick march, e nou al fini dan car park kot ICCS. Parey in ganny dir pli boner, bann partisipan ki pou dan parad sa zour, epi parey labitid, nou pou annan partisipan sorti dan Lafors Defans li menm, lapolis, SFRSA, lazenes, e nou pou osi annan bann lafors etranze, lafors zanmi. I annan de trwa ki'n konfirmen, i annan osi ki nou ankor pe esper konfirmasyon. E petet bann ki'n konfirmen la pour le moman, i annan Moris, Franse, United States, Endyen, avek UAE ki pe vin avek en band militer. De zour selebrasyon, de zour partisipasyon dan lafwar lagrikiltir e manze ki pou fer dan laplenn Roche Caiman. E aktyelman, nou'n anrezistre apepre 135 partisipan endividyel, menm ki pandan sa de zour, nou pou petet, ler nou fer en konte, nou pou vwar ki petet nou pa pou zwenn 135, nou pe zwenn petet mwens, parski en kantite antite pe partisip an kolaborasyon avek kanmarad. Alor, de zour kot nou pou fer rankont avek fermye an partikilye, nou kapab rakle en pe partou, en bon pe fermye pou desann, e zot, nou met zot otour stadium avek tou en koleksyon prodwi later Sesel pour zot goute e pour rezouir ladan. Lefe ki i tourn otour lagrikiltir, fer ki zot reprezant konman enn bann group pli enportan pour nou. Me asosye avek zot osi, i annan bann dimoun ki fer promosyon zarbis, kiltivasyon fler pour anbelisman lakour. E lapes i form parti lagrikiltir. Donk, alor ki en group zot i reste ater, zanmen met zot lipye dan delo, zot nou apel zot fermye. Bann ki met zot lipye dan delo, i apel peser. E nou pou annan osi peser anba gran gidans sa lenstitisyon nasyonal ki apel Seychelles Fisheries Authority, ki nou regroup tou en koleksyon partener pour partisip ladan. Nou rekonnet ki pwason i ankor en konponan enportan, nou pe koz manze, en konponan enportan dan ladyet Seselwa. Annefe, nou rekonnet ki pwason i kontribye apepre 40, 42% konsomasyon protein dan Sesel. Donk, i bezwen la, e i bezwen enportan pour nou, pour fer nou manifeste sa zour. Nou osi annan sa domenn prodiksyon zannimo, nou pou annan osi bann legzibit zannimo, nou annan tou en koleksyon legzibit zannimo, me nou konpran osi avek bann partisipan ki non selman ki nou pou annan legzibit, setadir vin admire, i annan de trwa partisipan, setadir fermye prive, ki enterese pour vann plizyer bann pti zannimo ki evantyelman dimoun kot lakour i kapab aste e al avek alafen di zour. De menm, nou rekonnet ki zanmen keksoz i kapab konplet, nou'n tir dan lanmer, nou'n tir dan later, nou bezwen kwi. E la osi, nou pou annan tou en koleksyon dimoun ki transform tou sa bann prodwi lanmer, tou sa bann prodwi later, bann bon pla ki nou pou degiste, e mon'n anrezistre apepre 21 dimoun ki pou la, ki pou fer lavant manze, san kont bann dimoun ki fer o nivo laferm oubyen an deor laferm, pe fer transformasyon bann prodwi lagrikiltir. E la nou pou annan bann organizasyon ki'n donn nou en pti 50 sou pour fer sir ki nou kapab manifeste sa zour, zot pou la pour fer promosyon zot prodwi, fer promosyon lakonpannyen. E tousala i form parti lavi Seselwa. Ou demars avek sa bann fermye, peser, whoever will be there that day. Eski ou pe negosye ki zot annan bann pri afordab, ki tou dimoun petet i kapab ganny en pti pannyen pour anmenn dan lakour? Sa i enn bann kondisyon ki nou pa neseserman ensiste lo la, me mon anvi krwar ki ler vini antre dan lafoul la, anfen, avek 70 dimoun ki pou annan en prodwi agrikol kelkonk, nou mazinen ki pou annan osi en nivo konpetisyon ase konsiderab, e de la nou panse ki sa ki pe vann pa ti a swete ki tanto i pe remont avek sa lo son likou. E donk nou ti a swete de la alor ki son lavant i dan en fason ki abordab a bann dimoun ki pe vizite. So, partisipasyon lazenes dan bann aktivite nasyonal i vreman enportan pour nou kot SNYC, espesyalman ler nou mazinen pour devlop sa lespri citizenship parmi nou lazenes. E ankor en fwa, pour ankor en lannen, nou ganny bokou loportinite pour fer li pandan sa mwan Zen, pour koz premyerman lo Constitutional Day, bann zenn lo nou trwa zil pe ganny sans kontribye dan animasyon sa trwa diferan seremoni. So, an term lenterpretasyon sanson, poenm, MC li menm, script li menm, bann zenn pe kontribye pour fer li annan sa vibrancy, sa lespri zenn tou. So, nou pe fer sir osi ki sak seremoni, lidantite sa zil osi i ganny reflekte. So, rehearsal pe mars byen, nou pe practice, nou pou fer sir ki performans i alaoter ki ganny ekspekte. Nou osi nou annan nou aktivite, nou musical show, le 7 Zen, kot Teat Nasyonal. E sa i en musical show ki annan lanmizik, ki annan ladans, kot nou bann zenn ki partisip dan bann progranm SNYC, nou annan nou choir, nou latroup nasyonal, apre nou annan nou progranm performing arts. So, zot pou eksplor en pe lidantite nou kiltir Seselwa atraver lanmizik, atraver ladans, dan en show apepre 1 erdtan, 5 er ziska 6 er edmi, 7 er. I sipoze pas osi live lo SBC pour piblik kapab swiv, akoz show li menm li, kapasite i en pe pti pti kot Teat Nasyonal, so i pou invite only, fizikman pou la, be selman fodre espere tou dimoun i kapab swiv dan lakour. Pour parad li menm, parey labitid, i annan bann platoon zenn, parey Head Boy, Head Girls, Duke of Edinburgh, Young Citizen, bann youth team, so zot osi zot pe rehearse. Petet ki ou pe fer la pour asire ki bann zenn letan pe vin prezant sa kiltir, nou konnen pour dir i annan lezot kalite ladans ki bann zenn i danse akoz nou pe evolye. Me selman letan nou pe vin dans kanmtole, nou pe dans kanmtole, letan nou pe vin dans sega, nou pe dans sega. Kot SNYC, nou bann progranm, sirtou nou latroup, nou pa zis vini perform sa zour, be selman i en progranm ki annan en curriculum. E sa curriculum nou travay avek bann dimoun ki annan knowledge ladan. Par egzanp, nou latroup nasyonal in travay en kantite avek Msye Patrick Victor. Nou travay ansanm avek National Arts Council, ki ler nou bann zenn pe practice sa bann ladans, i pa zis about sa mouvman, me zot pe konpran listwar, zot pe konpran akoz i koumsa. So, pour kit sa lotantisite, i form parti sa progranm, e nou sey fer ki plis 100% otantik. Me selman an menm tan osi, kiltir pa keksoz ki statik, kiltir i evolye, be selman si ou dir ou pe vin dans moutya, ou bezwen fer li parey i sipoze ganny fer. Be selman zenn osi i annan son, nou donn zot lespas kreativite pour innovate, akoz se sa pour nou pous nou kiltir devan, be selman dan en fason ki byen, ki ou pa pe konfiz keksoz, melanz keksoz. So, nou stand by performans nou latroup, mon krwar i pou donn zot, tou dimoun, e tou dimoun pou war keksoz ki zot kapab apresye ladan. E se avek bann detay lo lafason ki Lazournen Nasyonal pou deroule sa lannen ki News Extra i terminen. Mersi pour ou ki'n swiv.